Sudah mulai kita baca. Ya, Tuhan Yesus berkati. Apa kabar semuanya? Jesus bless all of us. How are you today? Saya percaya pada pagi hari ini kita ada di tempat ini I karena believe in this morning we are here in this place. kemurahan Tuhan yang menyertai kita. It's all because of God's grace that with us. Nama saya Yepsilian. My name is Pak Yepsilian. Saya berasal dari Rote Tengah, I'm from Mid of Rote, tapi saya tinggal lama di Jakarta. but I live in Jakarta for a long Saya time. berada di Pulau Rote, kembali ke Rote baru 7 bulan. I've been in Rote for only 7 months Karena Tuhan taruhkan di hati saya because God put in my heart tentang jiwa-jiwa yang ada di Pulau Rote. about people in Rote Island. Saya melihat ketika virus COVID merajalela di muka bumi ini, I see when the coronavirus spread around the world, ada banyak jiwa yang hidup dalam ketakutan. there are so many people live in fear. Ada banyak jiwa yang keluar rumah pun susah. There are so many people that come out of house Apalagi yang tinggal di kota-kota besar seperti Jakarta dan negara-negara lain di muka bumi ini. it's very difficult, moreover for the people who live in big cities. Ketika saya melihat orang-orang hidup dalam ketakutan, When I see people live in fear, orang juga tidak pergi ke gereja. people also don't go to church. Dan saya percaya And I believe kalau orang tidak ke gereja, when people do not go to church, pasti berdoa pun susah, dia tidak berdoa pasti. he might be not pray, Karena because orang yang pergi ke gereja, people who go to church, pasti dia bangun hubungan dengan Tuhan. he will build his relationship with God, Seperti mungkin berdoa, like praying, membaca firman, reading God's mendengar words, lagu-lagu rohani. listening to the spiritual songs. Semakin orang menjauh dari Tuhan, The more people come far from God, maka dia tidak suka mendengar hal-hal rohani. the more he doesn't want to listen to the spiritual things. Kita berada di satu dunia We are in this world adalah manusia cenderung untuk mencari hal-hal jasmani saja. where people tends to only looking for the physical things. Itu yang saya lihat di kota Jakarta. It is what I see in Jakarta. Ketika COVID merajalela, When coronavirus is spread maka around, orang-orang Kristen juga ternyata di rumah dan mereka suka berdoa. the Christian people are at home and they pray Karena mereka tidak bisa kemana-mana. because they cannot go anywhere. Saudara kekasih, Brothers and sisters, ini baru satu virus. this is still only one virus. Dan Alkitab mencatat And the Bible said, di akhir zaman at the end of the age, bukan hanya satu virus saja, it will not only one virus. tapi berbagai macam sakit penyakit There will be many sickness, yang disease, akan merajalela di muka bumi ini. will spread all around the world. Di dalam Matius pasal 24 In Matthew chapter 24, ada kebenaran ini yang saya ingin bawa bagi saudara. there is a truth I want to tell you. Betapa pentingnya kita harus memperhatikan kehidupan rohani kita. It is very important for us to pay attention to our spiritual life. Betapa penting kita perhatikan jiwa kita. It is very important to pay attention to our soul. Ketika kita lapar, kita makan. When we are hungry, we eat. Ketika kita haus, kita minum. When we are thirsty, we drink. Kalau kita tidak kasih makan tubuh jasmani kita, If we don't give food for our body, maka kita tidak bisa datang ke pasar. we cannot come to market Karena tenaga tidak ada. because we have no energy, Karena kita kekurangan makan dan minum. because we are lack of food. Apalagi tidak makan dan minum 1-2 hari. Even more 1 or 2 Datang days, ke pasar pun tidak bisa. we cannot come to this market. Apalagi tidak makan seminggu. Or in 1 week we don't eat, Bisa meninggal, saudara. we can pass away. Nah, itu tubuh jasmani. It is our physical body. Jiwa kita juga membutuhkan makanan rohani. How about our soul? It needs the food too. Makanan rohani itu apa, saudara? What is the spiritual Adalah food? firman Tuhan. It is the word of God. Makanan rohani itu
attitude is praying dan memuji dan menyembah Tuhan. and praise and worship God. Oleh sebab itu Bapak Mama, So that brothers and sisters, saudara-saudari semua yang ada di tempat ini, kebenaran firman Tuhan ini saya akan baca di Matius pasal 24, I will read the truth of God in Matthew chapter 24 mulai ayat 3. from verse 3. Ketika Yesus duduk di atas bukit Zaitun, When he was seated on the Mount of Olives, datanglah murid-murid the disciples came to him kepadanya untuk bercakap-cakap sendirian dengan dia. privately and said, Kata mereka, Tell us, katakan kepada kami, when will these things happen? bila mana itu akan terjadi? Apakah tanda kedatanganmu dan tanda kesudahan dunia ini? And what will be the sign of your coming and of the end of the age? Jawab Yesus kepada mereka, Jesus said to them, waspadalah, See us, supaya kamu jangan ada orang yang menyesatkan kamu. see that none misleads you. Sebab banyak orang akan datang dan memakai namaku For many will come in my name, dan berkata, and saying, Akulah Mesias, dan mereka akan menyesatkan banyak orang. I am the Christ, and they will mislead many people. Ayat yang ke-6, The sixth verse. kamu akan mendengar deru perang, You will be hearing of wars kabar tentang perang. and rumors of wars. Namun berawas-awaslah, See that you be not jangan troubled. kamu gelisah, sebab semua itu akan tertulis, terjadi, tetapi itu belum kesudahannya. For they have to come, but that is not yet the end. Sebab bangsa akan bangkit melawan bangsa, For nation will rise against nation, kerajaan melawan kerajaan. and kingdom against kingdom. Akan ada kelaparan di muka bumi And there will be famine dan gempa bumi di berbagai macam tempat. and earthquakes in various places. Akan tetapi semuanya itu All these barulah permulaan penderitaan mendengar menjelang zaman baru. All these are but the early pains of childbirth. Saudaraku yang kekasih, Brothers and sisters, Bapak Mama semua yang ada di pasar ini, all in these markets, ketika Tuhan Yesus berbicara ngobrol dengan murid-murid di bukit, when Jesus spoke to his disciples on that mountain, murid-murid bertanya kepada Yesus, apa ciri kedatanganmu kembali dan apa ciri dunia ini berakhir atau berlalu? the disciples asked Jesus, what is the signs of your coming back and what is the signs of the end of the age? Yesus berkata kepada mereka, Jesus said to them, menjelang aku datang kembali, before I come back, adanya penyesatan dan orang tidak peduli dengan Tuhan. people will not pay attention to God. Manusia di bumi tidak peduli dengan Tuhan Yesus. They will not pay attention to Lord Jesus Karena mereka berpikir dunia ini tempat tinggal mereka selamanya. because they think that they will live forever in this earth. Yesus katakan yang berikut kepada murid-muridnya, Jesus said to the disciples, kedatanganku my coming akan segera datang. will be soon. Dan yang kedua, akan ada peperangan bangsa melawan bangsa. And the second, there will be war. Saudara kekasih, Brothers and sisters, kita melihat peperangan yang terjadi di muka bumi ini. we see the war on this earth. Di satu saat nanti One day akan berdampak will affect dan mempengaruhi banyak bangsa so many nations sehingga terlibat dengan peperangan ini. in this war. Akibat daripada peperangan, saudara, And the effect of this war akan ada kelaparan besar di muka bumi ini. will be big famine. Kurang lebih 3 minggu lalu, About 3 weeks ago, Bapak Presiden Jokowi Republik Indonesia, Jokowi, our president of Indonesia, dia katakan di dunia ini he said that in this world, sekitar kurang lebih 5 bulan lagi, about 5 months later, tahun 2023 nanti, at 2023, diperkirakan di seluruh dunia ini
about all around this world. Akan ada 60 negara yang akan bangkrut. There will be 60 states bankrupt. Akan mengalami krisis pangan. They will have the crisis of Mungkin food. uang banyak, Not much money. tetapi makanan, bahan pangan akan semakin menurun dan semakin hilang dari muka bumi ini. Not money, but food will be like all around this world. Dan pidato dari Bapak Presiden Jokowi Republik Indonesia And the speech of Mr. President Jokowi di hari ini, today, ada 360 juta jiwa di muka bumi ini. there are 360 million people in this world. Mereka tidak dapat makan dan minum hari-hari ini. They don't get food and drink these days. Saudara kekasih, Brothers and sisters, ketika di tahun 2023, and to 2023, menurut perkiraan daripada pemimpin ekonomi dunia, according to the leader of economic world, hasil percakapan presiden dengan pemimpin ekonomi dunia, the result of the conversation with president and the leader of world economy, jika di tahun 2023 in 2023, 60 negara bangkrut, if 60 states are bankrupt, maka di dunia ini akan jadi masalah yang rumit yang belum pernah terjadi dalam sejarah manusia. then it will be a very difficult problem that will never happen before in the history of this world. Akan ada kekerasan di mana-mana, There will be violence everywhere. akan ada pencurian di mana-mana, There will be stealing, akan ada pembunuhan di mana-mana murdering, akibat daripada kelaparan. because of famine. Namun firman Tuhan katakan, But the word of God said, ketika semuanya terjadi, when all of this happens, bangsa bangkit melawan bangsa, nation raise up against nation, kerajaan melawan kerajaan. kingdom against kingdom. Mendampaknya adalah akan kelaparan merajalela di muka bumi ini. The famine will spread all around this world. Tuhan Yesus sudah mengingatkan kita Lord Jesus already reminded yang us ditulis oleh Rasul Matius that is written by Matthew kurang lebih 2000 tahun lalu. about 2,000 years ago. Dia katakan bahwa He said that engkau harus berhati-hati you have to be careful karena dunia ini bukan tempat tinggalmu. because this world is not your place to live. Seluruh manusia di muka bumi ini, All people in this world, termasuk kita yang ada di Pulau Rote, including us in this island of Rote, negara Republik Indonesia, Indonesian state, engkau hanya singgah saja di muka bumi ini. we are just a stranger here. Apa yang ditulis oleh Rasul Matius di Matius pasal 24 ini, What is written by Matthew in chapter 24? ini menjadi peringatan bagi kita semua yang ada di tempat ini. It is a reminder for all of us in this place. Kita sedang menuju ke satu dunia We are going to a world akan berakhir. that will end. Saudaraku yang kekasih, Our brother and yang sister ada di tempat in ini, this place. tidak kebetulan kami datang ke tempat ini. It's not an accident we come to this place. Apa yang menjadi pesan di Matius 24 bagi saudara dan saya? What is the message in Matthew 24? Engkau harus buka hati sungguh-sungguh dengan Tuhan. Please open your heart seriously to God. Engkau harus berseru kepada Tuhan Yesus. Call out to God. Engkau harus mengandalkan Tuhan. Rely on God. Engkau harus percaya kepada Yesus. Trust on Jesus. Karena sebanyak apapun harta yang kau punya di bumi ini, Because even you have so many wealth on this world, satu saat engkau akan tinggalkan semuanya. one day you will leave it all. Rumah yang mewah, kendaraan yang mewah, Looks vehicles. semuanya akan engkau tinggalkan. You will leave it all one day. Matius 24 sedang tergenapi hari-hari ini. Matthew 24 is fulfilled these days. Saya mengajak Bapak Mama, saudara-saudara semua yang ada di tempat ini, I invite you all brothers and sisters buka in hatimu this kepada place. Yesus. Open your hearts to God. Buka hatimu kepada Yesus. Open your heart to Jesus. Kalau kegoncangan di 2023 terjadi, If these big bad things happen on 2023, ada 60 negara bangkrut. there will be 60 nations bankrupt. Sesuai dengan percakapan Presiden Jokowi dengan pemimpin ekonomi negara
berbicara di dunia ini, according to the conversation with Mr. Jokowi and the leader of economic world. maka kita yang ada di Pulau Rote, So we in this island of Rote, kita tidak bisa terhindar. we cannot avoid it Karena semuanya akan dipersulit, saudara. because it all will be difficult. Tapi firman Tuhan berkata, But the word of God said, Mazmur berkata, the psalm says, orang yang takut kepada Tuhan, people who fear of orang yang God, hidup benar, people who live in truth, orang yang menjauhkan hidupnya dari percabulan, people who stay away from adultery, orang yang hidupnya dari penyembahan berhala, orang yang hidupnya jauh, menjauhkan diri daripada penyembahan berhala. Firman Tuhan datang bagi saudara dan saya pada kesempatan pagi hari ini. the word of God come to us this morning. Orang yang hidup takut akan Tuhan, People who fear of God, orang yang sungguh-sungguh kepada Tuhan, people who are serious with God, orang yang hidup benar, people who live in truth, yang tidak mencintai dunia ini, who do not love this world, tidak hidup dalam persinahan, do not live in adultery, tidak hidup dalam kepahitan. do not live in bitterness. Maka firman Tuhan katakan, The word of God says, orang-orang benar, dia the right tidak people akan pernah meminta-minta. will never be a beggar. Tuhan akan memelihara, God will provide. Tuhan akan menyertai engkau God will be with di you masa-masa kesulitan, in all those difficult di things. masa-masa yang sulit. In all those difficult Firman Tuhan things. katakan, God said, mari andalkan Tuhan, come rely on God. mari buka hati kepada Yesus. Open your heart to Jesus. Kita ada di satu dunia We are in one yang world sedang berlalu. that is going to perish. Wahyu pasal 21, Revelation 21, langit dan bumi ini heaven and earth akan berlalu, will go away. tetapi langit baru, bumi baru But the new heaven and earth akan turun. will come down. Dan orang yang takut akan Tuhan, And people who is fearing of God, orang yang hidup benar, people who live in truth, orang yang cinta Tuhan, people who love God, akan masuk dari langit baru, bumi baru. will enter the new heaven and earth. Karena Rasul menuliskan di dalam Wahyu, Because the apostle wrote in the Revelation, bumi ini akan digulung seperti kertas this dan dibuang ke dalam dapur api. world will be folded like a paper and be thrown into the fire. Saudara-saudaraku yang kekasih dalam kasih Tuhan Yesus, Our brothers and sisters in pesan Jesus, ini saya sampaikan kepada saudara. this message I say to you, Engkau harus perhatikan kehidupan jiwamu. please pay attention to your Engkau harus soul. perhatikan kehidupan rohanimu. Please pay attention to your Karena spiritual kita sedang life. berada di satu dunia, Because we are living in this akan one world berakhir, that will end, akan berlalu. will go away. Tetapi orang yang sungguh-sungguh kepada Tuhan But people who live seriously with God akan bersama dengan Tuhan Yesus will be together with Lord dalam Jesus kerajaan surga. in His kingdom. Oleh sebab itu semua saudara-saudara yang ada di tempat ini, So our brothers and sisters, buka hatimu kepada Yesus. open your hearts. Berseru kepada Yesus. Call out to His Kan name. dunia ini In this world, sedang menuju kepada berlalu. going to perish. Tetapi orang yang cinta Tuhan, But people who love God, orang yang sungguh-sungguh dengan Tuhan, people who are serious with dia akan God, memerisi langit baru, bumi baru, they will inherit the new heaven and yaitu earth. kerajaan surga bersama Tuhan The Yesus Kristus. kingdom of God with Lord Jesus. Tuhan taruhkan dalam hati saya God put in my dan heart, teman-teman, kami datang ke tempat ini. and my friends, we come to Kami this sampaikan place. pesan ini kepada We saudara. want to tell you this message. Perhatikan jiwamu, Please pay attention to your spirit. tubuh rohanimu, Please pay attention to your spiritual karena life. jiwamu itu yang paling kekal. Because your soul is eternal. Tubuh jasmani ini Our physical body, 70-80 tahun. only 70 or 80 years to Bahkan live. ada banyak orang tidak sampai 70 tahun But hari-hari. many people even do not reach 70 or 80 Itu artinya years. It means tubuh jasmani ini terbatas. his physical body is limited. Selagi engkau sehat, engkau kuat,
When you are still strong and healthy, engkau bekerja dengan baik you work properly untuk makan dan minum for keluarga dan hidup. drinking and eating of your family. Tapi jangan lupakan jiwamu, But don't forget your soul, tubuh rohanimu. your spiritual life. Buka hati kepada Yesus, Open up your hearts to bersandar kepada Jesus. Tuhan. Rely on Jesus. Engkau akan melihat You will see ketika dunia ini digoncang, when this world, kelaparan di mana-mana, famine everywhere, kejahatan di mana-mana. bad things everywhere. Tandanya dunia ini sedang menuju berlalu. It is the sign that the world is perished, going to be Tetapi perished. orang yang bersandar kepada Tuhan But people who rely on akan God kembali bersama dengan Yesus will go dalam kerajaan back surga. to be with Jesus in His kingdom. Semua yang ada di tempat ini, All in this place. saya mengingatkan saudara, I just want to remind all of you, perhatikan tubuh rohanimu. please pay attention to your Perhatikan spiritual jiwamu. life. Please pay attention to your Jangan soul. sampai engkau tidak perhatikan jiwamu, tubuh rohanimu. Please don't let yourself, pay attention to your soul. Karena itulah yang paling kekal. Because it is eternal. Sedangkan tubuh jasmani ini sementara saja dan berlalu. And our physical body is just for a while and it will be Kembali perished. kepada Yesus. Come back to Jesus. Sungguh-sungguh kepada Tuhan. Be serious with Hidup God. dalam pertobatan. Please live in repentance. Hidup di dalam hidup yang benar kepada Tuhan. Please live in the truth with God. Jangan berbuat dosa lagi. Do not live in sins. Jangan anymore. menyembah berhala. Do not worship another God. Jangan hidup di dalam pertengkaran. Don't live in quarrel, Tapi hidup dalam damai. but live in peace Dan hidup takut akan Tuhan. and fear of God. Karena dunia ini Because this world dan segala keinginannya and all its akan desires segera berlalu. will be perished. Ingat perkataan saya pada pagi hari ini di tempat Remember my ini. words in this place this morning. Jika kegoncangan ini terjadi terus menerus, If all these things happen again and again, 2023 akan 2023, kegoncangan lebih besar terjadi it lagi. will happen bigger. Akan kelaparan lebih mengancam yang ada The di kebun. famine will be bigger. Tetapi orang yang takut kepada Tuhan But people who dipelihara, fear of God will be Tolong provided, Tuhan. disertai Tuhan. will be with God. Saya mengajak saudara I invite you untuk buka hati kepada to Yesus. open your hearts to Jesus. Sungguh-sungguh kepada Tuhan. Please be serious with Ada Jesus. saudara-saudara kita dari negara lain Our friends from another yang ada di country, Pulau Rote in ini, this island, yang dari Eropa, from Europe, dari Asia, from Asia, Australia, mungkin Australia, Amerika, maybe dan America, negara-negara Afrika and another yang African ada di states. tempat ini. In this place, Buka hatimu kepada Yesus. please open your Karena hearts to dunia ini Jesus. sedang menuju berlalu. Because this world is going to be Dunia ini perished. sedang menuju berakhir. This world is going to end. Ekonom dunia, The economies of this world, mereka sedang tidak bisa memperkirakan menyiapkan budgeting 2023. they cannot think of the budget of the 2023. Karena mereka tahu Because they know 2023 2023 akan ada 60 negara di dunia there will be akan 60 bangkrut, saudara. states will be Ketika bankrupt. negara bangkrut, And when the state is bankrupt, mungkin engkau naik pesawat maybe you are on the plane dari Indonesia menuju Eropa misalnya, from Indonesia to Europe, for mungkin sekitar example. 20 juta. Maybe about 20 million. Tapi engkau harus keluarkan uang sekitar 50 juta baru dari Indonesia kembali ke Eropa. But you have to spend about 50 million to go Semuanya back to akan Europe. menuju kepada sesuatu yang sangat sulit. It will be going to something Yang very tidak pernah engkau difficult pikirkan dalam sejarah that hidup. you will never think in your history of Kembali kepada life. Yesus. Come back to Jesus. Hidup dalam pertobatan. Live in repentance. Cari Yesus. Look for Jesus. Dunia ini sementara saja. This world is only for a while. Engkau hanya singgah saja di bumi ini. You are only come here for a while. Doa saya, My prayer Tuhan Yesus menjamah saudara that Jesus touch you dan kembali kepada and Yesus. come back to Jesus. Saya mendoakan saudara. I want to pray for you. Saudara boleh tetap berdagang, berbelanja.
You still can buy things. Saya ingin mendoakan saudara. I just want to pray for you. Tuhan Yesus, Lord Jesus, hamba berdoa I pray bagi seluruh keluarga besar yang ada di pasar ini. for all the big families in this market. Biarlah semua membuka hati sungguh-sungguh kepada Yesus. I pray that they open their heart seriously to Hidup dalam Lord Jesus pertobatan. and live in repentance. Hidup dalam pertobatan. Live in repentance. Buka hati sungguh-sungguh kepada Yesus. Open their heart seriously to Jesus. Hamba berdoa dalam nama I Yesus. pray in the name of Lord Yang sakit Jesus. disembuhkan Tuhan. They who are sick be healed by God. Yang asam urat sembuh. Darah tinggi sembuh. Di dalam nama Yesus. High blood pressure healed in the name of Lord Jesus. Hamba berdoa dalam nama Yesus. I pray in the name of Lord Jesus. Yang hidup dalam kesusahan. They who are live in difficult, Tuhan Yesus buka jalan. please open the way. Dalam rumah tangga ada masalah. In their household, if they have Pulihkan problems, hubungan suami istri please anak-anak. heal the relationship of father, mother, and children. Karena di mana ada kesehatan, Because where there is one heart, Tuhan curahkan. God give the blessing. Di dalam nama Yesus. In the name of Lord Jesus. Berkati Pulau Rotendao. Please bless the island of Roten. Berkati pasar Nebrala ini. Please bless this market of Nebrala. Kirimkan pembelanja Please send the buyers untuk berbelanja hasil usaha to dagangan. buy all these Semua stuff. anak-anak muda tempat ini. All your children in this place. Pemerintahan Rotendao. The government of Rotterdam, Indonesia. Indonesia, Seluruh bangsa di muka bumi ini. all nations in this world. Tuhan selamatkan semua. Please God save them. Biarlah di bumi ini And let in this earth penuh dengan pertobatan. be fulfilled with repentance. Mencari Yesus Tuhan dan People Juru Selamat. look for Jesus as their Lord and Savior. Karena keselamatan hanya ada dalam Yesus Kristus Tuhan. Because the salvation is only in the name of Lord Jesus. Kami berkatakan, We say, Pulau Rote penuh kemuliaan we Tuhan. speak that the Rote Island is fulfilled with the glory Rote of penuh God. kemuliaan Tuhan. The Rote Island is fulfilled with the Indonesia glory of penuh God. kemuliaan Tuhan. Indonesia is fulfilled with the glory of Bangsa-bangsa God. penuh The kemuliaan Tuhan. nations is fulfilled with the glory of God. Lawatan Tuhan terjadi. And God touched. Berlaksa-laksa jiwa datang kepada Yesus. So many millions people come back to Jesus. Inilah waktunya This is the time Tuhan lawat. God Sehingga touch all jiwa-jiwa yang people. ada di muka bumi ini So that all people in this world tidak menuju neraka do kekal. not go to the eternal life in hell, Tetapi semua menuju kepada kerajaan surga. but they come to the kingdom of God. Di surga ada sukacita abadi kekal selamanya. In heaven there is joy for eternal. Tidak ada air mata. There is no tears Tidak there. ada sakit There penyakit. is no disease. Tidak ada sickness. penderitaan. There is no pain. Karena ada tubuh kemuliaan Tuhan berikan bagi orang percaya. Because only the body of glory God gives to the Apa berdoa believers. dalam nama I Yesus. pray in the name of Lord Dalam nama Jesus. In Yesus. the name of Lord Pasar Jesus. yang berawat di laut Tuhan. This market is Pasar touched by ini God. dilawat Tuhan. This market is touched by Ada God. pertobatan terjadi di The tempat ini. repentance happens to this Di dalam place. nama In Yesus. the name of Lord Dalam Jesus. nama In Yesus. the name of Lord Jesus. Dalam nama In the Yesus. name of Lord Jesus. Amin. Amin. Amen. Shalom. Amen.